إذا عصفت الريح, мох хьаьвзинчул тӀаьхьа, мох баьллачул тӀаьхьа хӀун ала деза техьа? ХӀун олуш хилла техьа пайхамар? كان النبي صلى الله عليه وسلم, ворхӀ пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, إذا عصفت الريح قال, мох баьллачу хенахь олуш. قال, цо олура: اللهم إني أسألك خيرها وخير ما فيها وخير ما أرسلت به، وأعوذ بك من شرها وشر ما فيها وشر ما أرسلت به, аьлла. Иштта доӀа дора цо. Нохчийн маттахь аьлча, и хӀун бохург ду? اللهم, хӀай сан Дела, إني أسألك خيرها, окху мох буй баьлла болу, цуьнан дика доьху ас хьоьга. Мохана дика доьху бохург ду, цо мох баьллачул тӀаьхьа жима шийла мох а боху, ворхӀ цо жима шел вахьа. Иштта кхиболу а цуьнца хуьлуш болу пайданаш бай, хьо гӀелвеллахь, жима метта вогӀу мох ма баьллехь. Иза ду иза мохех до, и мохана дика доьху ас хьоьга. وخير ما فيها, оцу мохана чохь долчунах, оцу мохца дерг дуй, оцу мохех, оцу мохаца дерг а, иза цунах долу дика а доьху ас хьоьга. وخير ما فيها, и хӀун бохург ду? Мохаца хӀун хуьлу? ДогӀа догӀу вайн, оцу мохаца долу дика доьху ас хьоьга бохург ду, оцу мохаца догӀуш долу догӀа далахь, кхидерг далахь, хьуна пайдехь долу догӀа цуьнца дайча. Иза доьху ас хьоьга. وخير ما أرسلت به. Юха кхин хӀун дика доьху ас, оцу мохаца хьахецна болчунах а, хьахецна долчунах, оцу мохаца догӀуш долчун дика а доьху ас. Иза хӀун хуьлу? Мохаца хӀун йогӀу вайн? Марханаш йогӀу, кхин хуьлу. Иштта, мохаца яхьаш ма яй уьш, цундела церан дика а доьху ас хьоьга аьлла, доӀа до. ТӀаккха юха боху: وأعوذ بك من شرها. Юха со хьоьца ларло-кх, хӀай Дела, оцу махи гӀонах. Цуьнан гӀонах, масалан, цо дукха чӀогӀа балахь иза, цо массо а дӀайийна хӀума хьалайоккхуш, цӀенош дохуш, иштта, цуьнан гӀонах ларло. وشر ما فيها, оцу мохаца долу гӀонах, цо дукха тӀех дукха дагӀахь. Нахана хис хьаладолий, хи десна-десна цо зенаш ма дой цо. وشر ما أرسلت به, иштта оцу махица хьахецна, махица хьаяийтина йолу марханаш хуьлийла, кхин хуьлийла, церан гӀонах а ларло-кх. Аьлла, иштта доӀа дар, мох баьлча доӀа дар суннат ду.